are soon visible, they're visible, they're soon audible. Like you check YouTube. So now it's going to Facebook. Now it's live on Facebook. Yes. A warm welcome to Tokyo. A warm welcome to the Swedish residents here in Tokyo on a Friday afternoon in Japan and a Friday morning in Sweden. We will have a Friday fika. A Friday fika that we have had for many times now, taking a break, having a cup of coffee, and talking about important things. So I hope you are with me with a cup of coffee, and today we will talk about a very important thing. Let's talk about sex. 今日は皆さん皇帝からスウェーデン大使皇帝からお送りしております。スウェーデンは今朝ですけれども、私たちは今夕方になろうとしておりますけれども、恒例の金曜日のオープンフィーカの時間になりました。フィーカは皆さんと一緒に休憩をして憩いの時間を持って、何か大事なことについて話をするという時間です。どうか皆さんコーヒーを持って参加をしてください。今日も大変重要なことについてお話をします。セックスについてのお話です。And you might be wondering now, what is the Swedish ambassador and the Swedish embassy in Tokyo doing? They are supposed to promote Sweden and Japan and the relationship, and suddenly they will talk about relations, love, and sexuality. Well, for me, it's very easy. This is about rights, it's about gender equality, and it's about openness. で、スウェーデン大使が、そしてスウェーデン大使館が、なんでこのセックスについて話をするのかということなんですけれども、大使とか大使館は実際は、スウェーデンと日本の外交関係を推進するためにあるわけですけれども、私にとってこの愛とかセックスとか恋愛関係とかそういうことを言うのは非常に簡単なことです。なぜかというと、これは人権のことであり、オープンさ、寛容さであり、そして、非常に重要なジェンダーイコーリティのことであるからです。We teach our kids how to drive. No one would question that we need to send them to a driving school and we need to go out and practice with them. We need to show them what traffic is about before they get out there. For some reason, in Japan, but also in Sweden, we will come back to how liberal we actually are. For some reason, it seems like sexuality, we think, is one of those things that kids, the young ones, and adults for that matter, can learn about themselves. 例えば、車の運転に関しては、普通はドライビングスクールに行って運転の仕方を習うわけで、子供が初めて運転をするときには、もちろんドライビングスクールに行ってそういうやり方を習うわけですけれども、日本でもスウェーデンでもですけれども、なぜかこのセクシュアリティとかそういう性のことについては、若者について、そういう学校ではなくて、ドライビングスクールではなくて、なぜか自分たちで学ぶようなことになっているのではないかというふうに思っています。I'm very happy to have fantastic guests with me today. Next to me, I have Song-san sitting, a gynecologist and a sexologist here in Tokyo, Japan, and online from Stockholm. I have Maarlin, a psychotherapist and a sexologist working in Stockholm. And we also have Waka-san, a writer here in Japan, joining us. Very welcome, all three of you. Thank you. 今日はゲストとして3人の方をお迎えしています。まずこちら私と一緒にいらっしゃるのは宋美玄さん、産婦人科でそしてセクソロジストをしていらっしゃいます。それからスウェーデンからマーリン・ドレヴスタムさん、スウェーデンの認定心理療法士でセクソロジストをしていらっしゃいます。そしてもう一人オンラインでこの花若さん、ライターをしていらっしゃいます。Maarlin, let me first turn to you in Sweden. This image of Sweden as being one of the most liberal countries when it comes to sexuality, and we're open and we talk about it and there is free sex. Is this true or is it just talk? 最初にマーリンさんにお聞きしたいと思います。スウェーデンのイメージとして非常にリベラルで、セックスについてオープンであると、フリーセックスという言葉もよく聞かれますけれども、これは本当なんでしょうか、それともただそういうイメージが先行しているだけなんでしょうか。
Well, is this true? In my opinion, I would say that parts of it is definitely true. There are very liberal way and open ways of talking about sex amongst most of Swedes, I would say. But there is a tendency for some things to go below and underground, and some things to, sometimes we talk about sex a lot like in the media and things, and it's not really a representative way of sex that we talk. So I would say that we have a tradition of being open, which I'm very proud of, and which I think is very, it is a very positive thing. But there are also things that people don't talk about amongst themselves, specifically problematic parts of sex. でまず本当かどうかということなんですけれども、部分的には本当だと思います。スウェーデンの人はオープンにそういったことを話す人がほとんどだと思います。ただ、傾向としてそういった表面上には出てこない隠れた部分もあるんじゃないかと思っています。メディアではいろいろとそういったことがオープンに話されているようですけれども、ただそれが全容ではありません。オープンにそういったことを話すのは非常に良い伝統ではありますけれども、セックスの問題点についてはそうでない、オープンに話されていない部分もあるのではないかと思います。We started sex education very early in Sweden, in the 50s. Yeah. Is that the reason why this is more easy, that kids are told early? スウェーデンではスウェーデンでは性教育が割と早く50年代から始まっています。これが、そういったことをオープンに話すことができる原因なんでしょうか。Well, I think because that we started sex education very early in Sweden, it has become more of our history and our tradition, which means that most people expect sex education, and most part of the Swedish population are positive to sex education as a normal part of the education system. However, the reasons why we have the sex education has varied through the years, from population concerns to HIV concerns, and nowadays it might be more about gender and consent, for example. でスウェーデンがこういうふうに性教育について早く始めたので、歴史にもなってしまっている、伝統になっているということはいいことだと思います。で、スウェーデンの人たちというのはこの性教育を非常にポジティブに捉えていて、期待もしていますし、それが教育の中でノーマルになっていると思いますけれども、もちろんこの性教育は、少子化あるいは HIV とかエイズに関する懸念から期待をされているという部分もあります。で、ただもう少しやはりジェンダーとかですね、性交同意について、この中でも語られなければならないというふうに思われています。Young people in Sweden today, do they have a better approach to their own sexuality? Consent, it's my body, it's up to me, I decide. Is this better today than it was before in Sweden?スウェーデンでは若い人というのがこのおかげでセックスに対するアプローチが良くなっているんでしょうか。例えば自分の体に関することであるとか、その性交に対する同意を得ることについてなんですけれど。Well, I would say in parts, I think young people today are much more aware of rights. For example, here in Sweden, we have a Swedish consent law, sexual consent law, which means you're not allowed to have sexual activities with someone unless you've definitely had a sign that it says, yes, I'm willing to participate in this with you. And that has been very much talked about. But on the other hand, we also have the growing area of pornography, for example, which you need to problematize.
It's not necessarily only a bad thing, but it does confuse, it does send signals that sex can be or is something that it necessarily isn't. And so I think the young generation now are getting mixed messages that confuses them. And they need to be able to discuss sex more, not only get the knowledge, but also discuss in order to question norms. For example, what is the masculinity norm and what is the femininity norm? Who can be passive? Who can be active in sex, for example? And also gender norms and sexual identity norms, such as LGBTQ questions, for example. 若い人というのは最近やはりその自分の権利、他の人の権利に対して非常に自覚が深まっていると思います。例えばスウェーデンで性交同意法というのがありますけれども、その性の、に対して同意を得なくてはいけないということ、セックスをしたければ相手の同意を得なくてはならないとか、そういったことに関しては非常に、自覚が深まっているというふうに思います。ただ、例えばポルノなんですけれども、このポルノは問題ではありますけれども、どうして問題かというと、やっぱりこういったものが若い人たちに違うメッセージ、混乱させるようなメッセージを出すことになるからだと思います。ですから、その性教育によっていろいろな自覚が深まっているのと、やはりそのポルノとかの存在によって、少し混乱を招いている部分もあるのかと思います。知識だけではなくて、やはりいろいろなその性教育の中に男性らしさとか女性らしさを考えることであるとか、それから、誰に対してセックスをしていいのか、あるいは性自認、LGBTQ の問題等もありますけれども、そういったことについても、深く、認識を深めていかなければならないというふうに思っています。Song-san, when you listen to this, you hear Marlin's perspective on where Sweden is today. What do you think? Is this like Japan? いやー、もう本当日本から見るとスウェーデンっていうのは、性教育や、性的同意に関して非常に先進国でもう学ぶべき存在なんですけれども、やはり日本ではまだまだ昔の刑法が残っていて、日本ではそのレイプされた時にその脅迫をされたとか必死で抵抗したかとかいうのを自分でまだ証明しないといけなかったりするような国なので、変わりつつはあるんですけども、そのスウェーデンでもまだまだ一応課題があるんだなっていうのが、なんか日本がこの辺でスウェーデンこの辺みたいな感じの感想です。So the ambassador asked Mihyun about whether it is the same in Japan or not. And then the Sonsa said, in Japan, Sweden is regarded as very advanced country when it comes to sex education and also sexual consent. So there are a lot of things to learn from Sweden. And in Japan, there is the old penal code remaining, which make it mandatory for the victim of sexual harassment or the sexual violence to prove that there was a threat and the victim actually resisted. Those things have to be proved by the victim themselves, and that is necessary to make the culprit convicted. Of course, it is changing, but still, Japan is far behind and looking up to Sweden. But it's kind of comforting to learn that in Sweden there are still challenges remaining. In your job, Marlin, you say that you work with sexual problems mainly. How is that in your thinking? Do most people have problems, or is it simply that those who feel that they have problems, they come to you? Or what's your take on this? マーリンさんに質問ですけれども、マーリンさんは性の問題についていろいろとやっ
取り組んでいらっしゃるということなんですけれども、いろいろなセックスセラピストということもしていらっしゃいますが、マーリンさんのところに来る人は多くの問題をいろいろ抱えているんでしょうか。Well, it's an interesting question because I started my sexology career as a contact tracer at an STI clinic. So I met all kinds of people who have ended up with a sexually transmitted infection like chlamydia, syphilis, HIV, for example. So I obviously met sexually active people from all ages, all gender, and but they have ended up in my room because of an infection or the contact tracing part. So I had an opportunity to talk to hundreds and hundreds of Swedes about how they have sex, with whom they have sex, down to what bodily areas were connected while having this kind of sex. So I've had a disease entrance of problem to sex. But then I started to talk about why do you not use condoms, for example? And the answers I got were because I'm nervous enough, because I don't dare to ask, and things like that. So I ended up being more on the counseling or psychotherapeutical part of sexual problem, which has to do much more about how to handle intimacy, how to respect your own needs and borders, and how to respect other people's needs and borders. And now I work with sexual dysfunction, and also a very normal problem is that we have a sexual desire mismatch. So it's not that necessarily one or the other in the relationship has a problem. It's just the mixture that makes it a problem because they have different levels of desire, for example. So I work in a bubble where sex is a problem, but I am a very sex positive person. So my intention is to move the person towards more lust. And we are actually in Sweden addressing a much more salutogenic perspective, which means we don't look at the pathology of sexual problems. We try to address what resources, what can sex bring? How can we use sex to enhance our lives, to make it feel fulfilling and enjoying? Because if we are better at seeing the wonderful parts of sex and intimacy is a very important part. If we can see those parts, we can handle problematic things better, specifically concerning dysfunction, but also we tend to respect ourselves much more. And if we respect ourselves, it's easier to respect other people as well. So we become more flexible and tuned in. はい、そのマーリンさんはセクソロジストとしていろいろなその感染症のですねになった人のトレーシングとかをしたりしなくてはいけないようになってしまっているということもあって、そういったところから紹介されて結局その感染症にかかった人がマーリンさんのところに、来ることになるということがよくあるんですけれども、その時に聞くのはやはり誰とどういうふうにセックスをしたのかということを聞かなくちゃいけないということになります。ですので、どちらかというとやっぱりカウンセリングとか心理療法士的なことをすることになるんですけれども、その時に一番大事なのがやはりこのセックスというのをどういう親密さを表すための手段としてのセックスがどうあるべきかということを考えてもらうということです。で、そのセックスを呼ぶときにお互いのニーズを尊重し合うこと、それから一応性欲のレベルというのは人によって違うんですけれども、その性欲のレベルを両方でお互いに確認し合って調整をし合う、そういったことをすることによって、問題そのものというよりも、それに対してどのようなリソースがあるかとか、それからそのセックスというのが人生を楽しむために必要なものであって、その人生を楽しむためのセックスをどういうふうにうまく、機能させて、行っていくか、こういう部分を、見て、セックスを楽しめるようにしていくようにするということによって、問題の部分を解決していくというふうに私の方はカウンセリングで言っています。
Som-san, your thoughts when you listen to Maarlin here? これに関しては日本でも全く同じで、私ももちろん性感染症とか、セックスに伴う外傷、怪我だったりとかも見たりもしますけど、その性機能不全、セクシャルディスファンクションっていうのも診察しますけれども、やはりどうしても日本の女性はセクシャルプレジャー、セックスを楽しむっていうことがまだまだ最終目標となっていない部分があって、例えばパートナーのペニスが入らないとか、入るのが目標になっちゃったりするんですけど、まずは自分の性欲と向き合って、でお互いを楽しむプレジャーっていうのが一番の目的なんだよっていう、それが幸福であるっていうことを伝えているので、マリンさんとおっしゃってることとすごい通じるのかなというふうに思います。I think I have the same thought as Maarlin-san, and I think the situation here is quite the same. When I do the counseling, I get questions or the symptoms such as sexually transmitted diseases or injuries, and as well as some sex dysfunctions. But what I thought was that for a Japanese woman, the pleasure from the sex is not the ultimate purpose of the sex they're having. So what I think is important for Japanese women to understand is that is to accommodate their sexual libido or the sexual desire and find it a pleasure to have the sex, and that is the goal, and that leads to their well-being and happiness, and that is something that's important in Japan to be realized. I pick up the word from both of you, sexual pressure. Intimacy, lust, and sexual pressure. Who decides what my sexuality should be like in Sweden and in Japan? Maarlin, who gives a sexual identity to a Swede today? Who decides over it? お二人からセクシャル性交による喜び、セクシャルプレジャーという言葉を聞きましたけれども、その性欲とかいろいろありますけれども、誰がそれを決めるんでしょう。誰が、いいことかどうか、嬉しいことというか幸せかどうかっていうのを決めるんでしょう。Well, I come from the psychotherapeutic part or the angle perspective. So if you look at an individual's lifespan, a child, a small child, a newborn, for example, or just a few months old, doesn't have a language. So the child needs to know, is there someone there to care for me and tend for me? So you need the bodily closeness, and you need soft, tender caress. You need to feel held. You need to feel safe, and you need to feel you need to feel that you are able and you're allowed to feel pleasure. So when a child grows up, having those experiences, they get a self-view that says, I'm a valuable person, and other people tend to be there for me when I need them. That means I go out in life and I treat myself as a valuable person, and I can also ask for help and advice or soothing if I need it. So in that, and I'm also allowed to enjoy pleasure in life. So in the best development, I am the one that decides what is pleasure for me and with whom do I want to share it. But that's not the case for almost half of the population have insecurities. And even though you are have a secure experience in your childhood concerning closeness and affection and touch, there is still media, for example, and the media can be Instagram and Facebook, and there is also porn, of course. So there are, and Hollywood is often a disaster. Between silk sheets, something happens,
And I've actually had clients that when they've had their sexual debut, they come back to me laughing and saying, Marlin, all the movies I've seen with silk sheets just flowing up and down, there are so many arms and legs and difficult angles. We were laughing through the whole situation when we were trying to have sex. So sometimes you have the wrong expectations, and that really forms who you think you are. Since there are so many arms and legs and different positions for me, maybe I'm not normal. And also we need to, sorry. Let's do translation. Yeah. まあ私はその心理療法士という観点から言いますと、いろいろと人生を小さい時から大人になるまで俯瞰してみてみると、例えば子供の時、赤ちゃんの時ですね、誰かが世話をしてくれる、守ってくれる、可愛がってくれるっていう安心感っていうのを持った人というのは、愛してもらうことの喜びというのをすごくかみしめて、自分はそういう価値のある人間なんだというふうに自信を持って、大人になってからもですね、人格が発達して大人になってからも価値がある人だ、自分は愛される人だというふうに思えると思います。ただそうでない人もいます。そういうやはり不安定感を持っている人っていうのが、まあ、私のところによく来るんですけれども、そういう人たちが例えば、まあメディアとかインスタとか、いろいろなものが最近はあるんですけれども、そういったところで間違った情報を得たり、あるいは自分自身が性的虐待を受けている人、など、そういった間違った情報を持ったり、あるいは、自分の経験から自分はもしかしたらノーマルではないんじゃないかというようなことを思う人もいます。まあ、そういった人たちが私のところには来るわけです。Waka-san, in Japan, I pick up there's a lot of talk about sexlessness, that people deliberately choose to avoid sex. What is this? So we listen to you, and then I would be curious to hear about Marlin's comment when you listen to what Waka-san has to say. じゃあ、マカさんに質問なんですけれども、日本ではセックスレスというか、そういったセックスを避けるということがよくあるということを聞いてます。これについて、マカさんからちょっと話をしていただいて、それに対してマーリンさんからコメントを得たいと思います。そうですね、セックスレスっていう定義は多分明確なものはないんですけれども、現時点では多分離婚協議なんかをするときに、その1年間に10回未満とか、それ以下ぐらいの回数が、セックスレスっていうふうに思われていると思うんですけれども、そういった定義によると、今日本の既婚者の 51% がセックスレスに陥ってるっていうふうに言われてるんですね。で、今回今ちょっとこのフラウっていう女性誌のウェブサイトでみんなセックスレスっていう連載をしてるんですけれども、これまでインタビューしてきた女性たちによると、やっぱりセックスレスになる一番の理由は、やはりコミュニケーション不足なんですね。Okay, so the definition of sexless in Japan, when you divorce, the court rules that if you have a sex like less than 10 times a year, you are sexless. And so according to that definition, I think about like 51% of married couples in Japan are sexless. And I'm actually writing a series called Everyone is Sexless, even though, everyone is not sexless in Japan, but all the women that I have interviewed so far, probably more than like 10 women, they said they can't communicate with their husbands about sex. So I have a question for Marin. Do you have a sexless situations in Sweden? I mean, in terms of like statistics or like causes or solution that you offer to your clients, if you can talk about it, that would be great. で、ここでちょっとマーリンさんに聞きたいんですけれども、スウェーデンのセックスレス事情ってどんな感じなんでしょうか？ Okay, go ahead. Okay, so can I just Marlin, I think the translation was
Directly, so over to you. Okay, so, well, it's an interesting question. Let me repeat so I understood you clearly. If a married couple have sex less than 10 times a year, they're considered a sexless marriage. Yes, right? wait, hold on a second. I want to make sure that with Son, Dr. Son, 先生、日本でセックスレスって言われてる夫婦って年間大体10回未満のセックスっていうふうに多分離婚の裁判とかで言われると思うんですけど、どうなんですか？セックスレスっていうのは日本の学会が定義したもので、一応一月に一度未満っていう定義なんです。実際私も文献とか見てもあんまりその海外でセックスレスの文献とかなくて、しかもなんかジャパンはこうなんかセックスはハイポアクティブだとか書いてあって、あ、やっぱり世界中から日本はセックスレス国って思われてたんだみたいな感じだったので、スウェーデンとか他の国でもセックスレスっていうのは問題になったりするのか、それともやっぱり普通はしなくなるのか聞きたいです。日本のハイポアクティブ。セックスに関して、セックスレスじゃなくて。セックスレス。まあなんかこうセクシャルアクティビティがこうハイポアクティブであるっていうふうになんか普通に文献でも日本はそうだからって。Yes, Waka-san is asking this definition of sexlessness, which she says is 10 times, less than 10 times a year is considered sexlessness. And then Nihon-san says that in a scholarly association, they usually says less than once a month is considered as sexlessness. And whenever they look for the overseas researcher, there is no difference to the sexlessness, but rather they think that Japan is hyperactive in sex. So there is no reference of the sexlessness in overseas literatures, and is it only in Japan that there is a problem? Or she also wants to ask you the situation in Sweden. Okay, so thank you. Actually, I have never heard the term or the use of sexlessness in Sweden. For me, it doesn't necessarily say that we don't exhibit the same or can notice the same tendencies, but if you just look, if we had a huge population survey made in 2017, and there were 14,500 people between 16 and 89 answering that. It was about sex survey. So that survey told us that the majority of Swedish people, women and men and all ages, about around 60%, are content and happy with their sex life. So that means, from my point of view, that there are 40% that are not really that happy, but obviously the majority are happy, and the majority definitely values sex as an important part of life. So it seems as if people want to have more sex in this study. Both women and men want to have more sex than they have. And the reason why they don't have it is a little bit different between gender. The women usually say they're too tired or too stressed. And then you need to look at it from maybe a gender point of view. Is there imbalance in who takes responsibility of what, for example, or what can that depend on? It can also depend on that women have a lower level of knowledge about their own bodily function. So they might not have explored themselves as much as men have. And I think that's a really important part, to really encourage women to explore their own bodies, to find their own way of enjoying desire and arousal, for example. But the women, the most common part is women tend to have hyposexual desire. That means low sexual desire because of tiredness and stress. And men tend to be less content because they have
no sexual partner or too few sexual partners. They also have some experiences of sexual dysfunction in the functional part. So that is premature ejaculation, for example, or problems with erection. But sexlessness I haven't heard of, and it's not something we really talk about in Sweden. Wow. Waka-san, can I ask you? Sure. We had a bit of lag here at the residence, so if you heard it well from Marlin, maybe you can summarize in Japanese what she said. Is that okay? はい、そうですね。マーリンさんが言ってたのは、スウェーデンでセックスレスとかセックスレスネスっていう、概念があんまりないと。けれども、やはり 40% の既婚者の方たちには、やっぱり性的に満足してないところがあり、で、その理由としては、一つに女性がストレスフルな、ライフスタイルを送っている。いつも疲れてる、多分おそらく育児とか、仕事との両立だと思うんですけれども、で2つ目には男性が、パートナーがいないから、性的な満足を得られない。で3つ目は、男性の場合だとセクシュアルディスファンクション、性的な、なんて言うんですか、日本語で孫先生。セクシュアルディスファンクション。プリマチュアエジャキュレーション、早漏ですね。早漏だとか、そういった性的な機能にちょっと問題があるとか、自信がないとか、射精に難しいところがあるとか。で4つ目はやっぱりその女性が自分たちの体のどういうふうに喜ばしていいかわからないっていう、そういう大体4つの理由があると、スウェーデンでは。ただセックスレスっていう概念がないっていうのに驚きましたね、孫先生。はい、もう一度すいません、お願いします。セックスレスの概念がないっていうのを驚きませんか、スウェーデンに。いや、そうなんだと思って。でもやっぱり、でもそういう概念はないけど、そういう感覚が空いたりすることももちろんスウェーデンの方もあるっていうことですね。日本だとやっぱりそれ自体がもうちょっと社会問題化したりして、そのセックスレスって別にパートナーと両方がしたくなかったら全然いいんですけど、日本の場合はあまりその意思表示をし合わないのが良しとされてきたので、お互いしたいけど言えないとか、そういうミスコミュニケーションっていうのがやっぱり社会問題化した背景にあると思います。なのでしないだけだったらね、いいと思うんです。So my reaction is, wow, is that so? And perhaps in Sweden there is no such word as sexlessness, but probably there is some intervals and longer intervals and so on. But in Japan, I think the sexlessness itself has become the kind of social problems. But if both partners don't want to have sex, it's not a problem. There is no problem. But the problem is that maybe one partner wants to do sex more, but cannot kind of communicate that desire. So this kind of miscommunication or discommunication is the problem. Yes. Marlin, in Sweden, are we good at communicating between each other in relationships or between sex partners? マーリンさん、スウェーデンではお互いにそういったことをパートナー同士で伝え合えているんでしょうか。うまくコミュニケートできているんでしょうか。Well, it's the main reason why people contact me to go in therapy is because there is a miscommunication. But if we compare with other countries, I have no clue. I'm proud of how many of the couples that even consider themselves having problems. I'm proud of how they communicate in the room together with me, a stranger, and they're still very, very good at communicating. But I do see a lot of miscommunication. Two people trying to communicate in different ways, and it's really easy to misunderstand. For example, it's very common for one partner to say, for example, he or she should know this by now. I shouldn't have to tell him or her how I want to be touched
or when I want to have sex or how I want to have sex, for example, he or she should know that by now, and therefore I don't communicate. And our lust and desire varies throughout life and throughout a week, throughout the year. So we all the time need to communicate what we long for and what we don't want to do. It's really important. I want to address the part of intimacy, because what I see, and here I want to take an experience, because I often use the word. Shall we take a translation first? Yeah. That example. We translate. もちろんいろんな人がですね、私にコンタクトしてくる理由は、そういうコミュニケーションがうまくいかないからなので、その2人の中でですね、コミュニケートできないことを他人である私に相談が来るっていう、自分はそれすごく誇りを持っているんですけど、例えば、一人の人が相手の人に自分のニーズを伝えることがなかなかできないと。お互いにカップルなので長い間連れ添っていて、相手にはもう分かってるはずだ。なんでそれを言わなくちゃいけないのかとか、知ってるはずなのに伝わってないみたいな、そういうことがあるので、ですから自分が嫌なこと、されて嫌なことっていうのは口に出して伝えなくちゃいけないですし、自分がこうしてほしいというようなこともやはり言わなくちゃいけないんじゃないか。Now your example. Well, I sometimes talk about the lean concept in my clinic, and from what I understand, the lean concept originally comes from a Toyota concept. I don't what it means, just in time delivery, sort of. And I think that a lot of the people, specifically the couple I meet, have tended to what is effective. Their lives are so effective, and the logistics is so lean, if you know what I mean. So there's really no room for the fluffiness, for the softness, for the space in which you can become soft and open and curious. We do a lot in our life is like ding, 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 ding. So the ground on which desire and arousal should grow isn't really there. There's no space for it any longer. We want to do so many things in our life, and we feel we have to do so many things. 私がよく例に出すのは、トヨタの生産過程で有名なリーンコンセプトっていう、ジャストインタイムのデリバリーをするためにですね、いらないところをこうカットダウンをして、必要なところだけ出すっていう、インタイムに出すという方式なんですけれども、なんかこれがカップルにも当てはまるんじゃないかなと思いまして、自分たちのいろんな生活の中ですごく効率よくいろんなことをするために、ちょっとそういう膨らみを持たせるソフトなところだとか、ふわふわした部分だとか、そういうオープンなところ、相手に対してこう関心を持って、未知のところに、こう踏み込んでみたりする。Marie? Yes, hello, Waka-san. I guess are they gone? Yeah, for me they've lacked as well. So let's continue. What are your thoughts about the lean concept in relationships? じゃあリーンコンセントってトヨタのリーンコンセント、先ほどちょっと通訳さんがおっしゃってたと思うんですけれども、これを日本人としてやっぱり日本人がセックスレスになるときはやっぱりコミュニケーション不足だと思うんですけど、そのセンシュアルで官能的な雰囲気、お互いにそういった雰囲気に楽しんだりとか、お互いを触っただけで親密な雰囲気を出す、そういったものを具体的にコミュニケーション不足の既婚者たちがどういうふうに交流すればいいんでしょうか。So my question is that how do you actually apply lean concept into the married couples who don't have sexual communication
I mean, precisely, how do you do that? How do you increase sensuality and sexy moves? Well, actually, I try to undo the lean concept in couples. Okay. Because what they need is not to be effective. They need to spend a lot more time just fantasizing, just touching with no goal at all. They need to be more intimate, and you can be intimate in different ways. You can share a psychological intimacy, which means we spend time talking about our dreams, our values, our interests, our fantasies, and those things are really important to enhance the feeling of intimacy. And in order to talk about these things, you need time together. You need to spend time together. And another way of thinking of intimacy is the emotional intimacy. I'm transparent with my partner with how my life is at the moment. If I'm feeling sad because of other things in my life, I show it to my partner so my partner can support me if I want to, or at least understand why I'm acting the way I'm acting. But I'm also transparent with showing emotions of joy, of desire, but also maybe anger in a constructive way. So the more transparent of emotions we are, the easier it is to tune into each other and meet each other on a balanced level, a mutual level. Okay. So are they gone? No, we are there, but if you want, please go ahead. Okay. Should I translate what Maureen said right now? You can. Okay. じゃあ、要するにトヨタがトヨタにリンを壊すように効果的に一日を生産性を上げて生きるんじゃなくて、もうちょっと人生を楽しむために、お互いを楽しむために、ただお互いに触ったりだとか、一つはただお互いに触ったりする。で、二つ目は、その心理的な自分の夢だとか、喜びだとか、あとは性的なもので、性的じゃないものには自分のファンタジー、妄想とか願望とか、そういったことを話す。三つ目はとにかく時間を一緒に過ごす。で、四つ目が、感情の親密さ。で、感情の親密さを上げるためには、自分の気持ちにガードしないで自分をさらけ出してお互いの、怒りとか喜びだとかハッピネスを日頃からコミュニケーションを取り合うって、そういう4つのことが大事なのかなっていうふうに先ほどマーリーさんがおっしゃいましたね。で、これは確かに日本だとやはりセックスがタブーになってるっていうことと、先ほど皆さんがおっしゃってたように性教育にそのセックスポジティブっていう要素が入ってないからセックスがこんなにタブーなのかな、セックスじゃ話し合えないのかなと思うんですけれども、その点についてソン先生はどう思いますか？はい、マーリンさんのその用語箇条すごいいいなと思うんですけど、そこでさらに日本に欠けているものっていうのが若さんおっしゃるように、性教育っていうか、やっぱりそのマーリンさん自己肯定感がないといけないっていうことをお話しされたと思うんですけど、日本だとプラスしてその性的なことが幼少期からずっと家庭でも学校でもタブー視されているので、特に女性の場合は性について人とディスカッションする、または自分の性的思考を掘り下げる機会っていうのがないまま大人になっている方が多くて、自分がどういうもので興奮するのかとか、どういう刺激を快感と感じるのかっていう自分でも分かってない方が多い。それだとやっぱり相手とのいいセックスでもミスコミュニケーションが大きくなってしまうので、そういった部分がさらに日本に足りない性教育の問題大きいかなと思いました。Yes, so totally agree with what Marlene said, and as Waka-san also rightly pointed out, what is missing in Japan is that in addition to enhancing self-esteem, because talking about and discussing about sexuality at school and at home is considered
So women are kept from discussing sexuality and also deprived of the opportunity to explore their own sexual orientation. And therefore, they don't know how to explore their sexuality, and therefore they don't know what is comfortable for them either. So this is leading to probably the miscommunication between the couples. But here you say that women are not able to explore the sexuality. How about men? Do men have no problem in Japan? I doubt it. まあ、今女性はって言われたんですけども、男性はどうなんでしょうか。男性はこういうことちゃんとできてるんでしょうか。そうですね。私はちょっとそれに再現的なんですけど。まあ、女性の場合はそもそもこう友達とも家庭でもそのセックスとかマスターベーションに関して話す機会がまあ持ちにくいっていうのはあるんですけど、男性は逆にまあそういう機会はあるんだけれども、こうなんか商業ポルノがすっごい日本って細分化されててのジャンルとかがで、まあなんかそのなんていうかこじらせるっていうなんか中学するの難しいかもしれないですけど、なんか人が多くて、そのまあなんていうか生身の女性とのこうコミュニケーションというのを習う前に二次元であるとかそういうこう自分のファンタジーとかでのマスターベーションを掘り下げすぎしてしまって、例えば膣内射精障害、日本の男性マスターベーションでは射精できるけど女性の体だと射精できなかったりとか、まあそのセクシャルオリエンテーションがこうなんか特殊化してしまって実際の女性とうまい関係が築けなかったりなどの問題っていうのは多く見受けられると思います。Yes, maybe for women, probably we don't have many opportunities to talk about sexuality with friends or at home. And for men, probably they have more chances to talk about it. But before they actually face women, or it create the problem. For example, they can ejaculate virtually, or when they are seeing something virtual, or they can ejaculate when they masturbate. But with actual women, they can't do sexual activities, and therefore they can't establish a proper relationship with the real woman as a person. This is an online fika, so I want to check, time is flying. Do we have any questions or comments from our hundreds of viewers that are out there looking at our discussion? No? So either you are not interested or you are too shy to ask. Too shy. なんかオンラインなんですけれども、あるかどうかっていうことでないようなんですけれども、まあ見ていただいている方ちょっと恥ずかしいのと。もうまだ時間が残ってますから。Our fika is coming to an end, so I would like to ask all three of you to say a little reflection. But before we do that, I also want to ask you who are watching, if you think that this is an interesting topic, if you think we should dig into this more and be more open and talk about communication and intimacy, love and sexuality, the Swedish Embassy would be keen and interested to do that, but then let us know. So please translate, and then I want to ask Waka-san and Song-san and Marlin's comment at the end. それではまあ、3人のゲストに、まあ、今日の感想を聞きはしたいんですけれども、その前に見ていただいている皆さんに、これは面白いトピックでしょうか、もう少しこれを深く掘り下げていろいろと私たちから発信をした方がいいでしょうか、まあ、こういったコミュニケーションですとか恋愛ですとかセックスですとかこういったことについて、もっといろいろと大使館にやってほしいでしょうかということを、まあ、お聞きしたいと思います。それから、3人の皆さんに今日の感想をお聞きしたいと思います。Waka, your thoughts? Okay, so today I found it very, very intriguing were two things. Sexuality is human right. And the second was sex positive.
those are the two concepts that we are lacking here in Japan. 今日お話すごく面白かったんですけれども、2つやっぱり衝撃だったのは、1つはセクシュアリティが人権だっていうこと。で、もう1つはセックスポジティブという概念ですね。で、この2つがやっぱり日本の社会には今欠けてるんじゃないかなと思います。Songさん、your thoughts? そうですね、私も若さんと同じく、やはり日本はまだまだセックスの話題がタブーだったりするけれども、それはやはりもうそもそも性教育、日本では性教育がすごく遅れてるんですけども、最近、家庭で、学校には任せられないから家庭でっていう動きが結構出てきてるんですけども、やはりスウェーデンも今日マーリンさんのお話を伺って、いろいろとスウェーデンの人たちもまだまだいろいろ課題はあるんだろうけれども、やはりこれからもそう学ばせていただきたいなというふうに思いました。Let's extend. So just the same as Waka-san, in Japan, sex is still a taboo topic, and the sex education in Japan is still kind of lagging behind. And then now there is a kind of movement that we cannot really lead the sex education to school. So the families, taking up the issue and take their own hands. But I learned from Marin-san today that there are lots of challenges left in Sweden too, and I'd like to continue learning from Sweden. Actually, there is some questions. Malin, do you have time to stay for 5 more minutes? Sure. Because suddenly now when we ask for questions, the questions are coming in. So let's have 1 or 2 questions. So let's hear them. Yes, there is a question from the Facebook. I think there is also a problem of the institutional problems, such as we worship the virginity and also the prejudice against single mothers. And you see that? 日本語でも大丈夫ですか? And there is a kind of climate, the environment where women cannot really active and positive, sex positive about. So there is a kind of precondition that hinders women from being sexually active. Say that in Japanese. そうです。日本語でも。制度的な問題も大きいかと思います。処女信仰とかシングルマザーに対する偏見とか、女性が、積極的になりにくい背景があると思います。Who wants to comment? はい。確かにそういったジェンダー的な背景っていうのは日本はまだまだ大きいと思いますが、私もここ10年以上こういった問題を観察し続けていますが、かなり日本でも女性の性に対してオープンになってきてはいると思うので、今後ますますオープンになるといいなというふうには思っています。Yes, I think there is a kind of bias or the ground against gender equality, but I've been watching this issue for more than 10 years, and I think that hinders women from being open to sex, but I think things are improving. So I hope that it further improve. Malin, finally, your reflections after being part of this for an hour. Well, thank you, first of all, for inviting me. And I would love to have more conversation about sex, especially from the Japanese point of view. And I'm very curious about a lot of things. I think I just want to say a thing I'm often think about. If you ask a person, a man or woman or whatever he or she or the person choose to define himself or herself for, do you want to be sexual or are you aiming to become sexy? Because it's a big difference. Being a sexual person means you feel empowered. It means you feel alive. It means you feel that you're allowed to enjoy and feel pleasure. And that's a very, very existential
way of looking at yourself and finding life, which can be very, very valuable to a person. But if your only strive is to feel sexy, then I think that's a little bit more in the views of someone else. And you really need to address, what am I looking for? Why do I want to explore myself? And why is it important to explore myself? Because if you have this salutogenic perspective where you look on the people who are happy with their sex life, you find that if the sex is consensual and balanced and of course voluntary, you find that the people describe feelings of meaningfulness. They describe feelings of admiration, of gratitude, of empowerment. And these are very strong existential feelings that I think every person on earth should be allowed to experience. So that's a part of my sex positive attitude. But I love it. So sex is actually a source of energy, not a draining place of energy. はい、私もこの日本の視点からもっといろいろなことを会話をしたいんですけれども、私がよく考えるのは男性でも女性でもあるいはその他の性でもなんですけれども、あなたは、自分はセクシャルになりたいか、それともセクシーになりたいかということです。で、セクシャルになりたいっていう場合は、これは自分がエンパワーされていることであって、生きていることを実感することであって、喜びとか、そういったことを、享受できる、そういう非常に実存的な自分が人間として生きている価値があるという、そういった自己肯定感につながることです。で、それに対してセクシーになりたいかどうか、セクシーかどうかとかっていうのは自分のためではなくて他人にどう見せるか、他人のため。だから、どちらかというとそのセクシャルの方、自分のためにいろいろなところをエクスプロアしていく、それからセックスライフが充実しているかどうかっていうのはやはりその性的に同意を得られたかどうか、自分から自発的にこうセックスを楽しんでいるかどうか、楽しめるかどうか、相手もそうかどうか、そういったところをで非常に意義のある自分の自己肯定感を持てる、そういったことに感謝をするという意味もあって、そういう意味合いがあるので、そのあたりの違いっていうのをすごく自覚をしました。で、私は、セックスポジティブであるのはこちらの方を重視しているからです。で、私が最後に言いたいのは、セックスというのはエネルギーの源であって、エネルギーを使うものの方ではないということです。Thank you so much. This was a very interesting afternoon. I take away things. Be who you are. Don't let anyone else force you to be sexy. Have your own sexuality. And most of all, communicate. Like all human beings, between each other, between us, communicate. Also between Sweden and Japan. So let's continue to communicate between Sweden and Japan. And I hear now that comments are coming in that we should continue on this topic. So maybe to all three of you, to Maarlin, to Waka, to Sang, maybe we have to come back. Have a very nice weekend and fantastic that you joined us. And let the comments coming also after this. で、大使から、私は今日3つのことをこの中から学んだと思います。まず一つは、自分自身であること、それが非常に大事なことである。それから、他の人からセクシーになることを強要されないように自分自身をしっかり持ちましょうということ。それから、もう一つはコミュニケーションをきちんと取りましょう。これは、日本とスウェーデンに関してもそうです。で、これからもぜひ続けてほしいというコメントもあるようですので、ぜひ、このトピックについて、続けていきたいと思います。
今コメントをいただいている方、この生配信が終わってからでもいいので、録画を見てでもいいですから、ぜひコメントをしてください。それでは皆さん、良い週末をお迎えください。3人はこれからもコンタクトをしていきたいと思います。Bye bye, Waka-san. Bye, Maureen, Chang Song Beckett. Thank you very much. And I really love to see your work here in Japan. Thank you. Thank you. Bye. Bye.